Kolomga tako bukuk song. Tini ang tayo siya payo ganar ni Swkang ko. Sini coronavirus COVID-19 ni lockdown ni bebara kok sana ni bagay. Sing sini service start climb ni 2-3 din ang katini sujarati. Tini sujarati je Bangalore ka sasag bor rang sing help climb ka mota moti je nang na rang sing food supply riman ka. Ang basic Hambai na mo chungo sini takuk Nachu Reang ni korok sa tongo bo ke President of Bru Association Bangalore ni president bo onek help lage bini whole time rewe bini sorry no help lage bo bini health no asak naya we sini borok je macha yang tong na charnan bagi yang guri we bo food supply klai tongo tinesuk porjonto sini ako call phaiga kabangma almost 100 plus 200 rokum kha so 80 jona 80 jona borok tasu porjonto help claim man ka tai bo sini list tongko tai 80 jona moton bo tongko je maima chai ani kok sa ne rok ani kaisa koimung gang ke o je maima chai ani call claim ne rok ne bagai simi ge jotono je tabu kostong tong ne rok ne bagai bujio je narok kostong hoi tongo narok na thana musung hoi tongo mai rok kam ko ma chai ani tong kana apana sini kong na kisa bujidi sung bo kisa hassle kabang ma ne bagai kabang ma demand ne bagai joto digi fulfill claim me angai donga so tako bo song khata toiri norok norni thani phat chagai norok response manye phano sungna jodi call claim sung call yasa gyang ke norok sungna message clarity message claim mani yagola sung norni message no khangai sung norna call back claim nai sungna message clarity norok sungna norni details rohni like norni present location tai khorok busuk tong norok ni oro koidin bagai tai chai chamung norok chai tong mano norok jokhon te mansukliya ga sung norni thani help claim na bagai je salamate phana nai to ke phainai tabo ke Swkang ka ane request ngai norok Swkang nijera na help claim ni chesta khlai gradi Swkang norok je sung mansak chesta khlai help khlai ra jane je gana gini tong rang nije khlai lai sung jokhon te je jaga ma hanya je hasal jaga sung thangi mani ang gang norok koimung je nearest police station na thangi norok complaint ready norok sawidi norok ni details ready norok bumung ready ar thangi sawidi norok ni tama problem mai rok macha yang dong agai police rok Tripura ni khana gang sung automatically sinia go information sa pae no borok norok na help line and try line tabu jorate Karnataka government ni police rok bo thangi nok thangi je jaga area o thangi food supply khlai tongo je macha rok no so abono utilize khlaidi je police rok help khlai tongo belai Hambai ready police rok je sarne rok no bo tabake sungno call khlai ang bujiu norok kosto tongo baksa nogo thana mu sungoi call khlai baksa sumhoro je tabuk lockdown bufru paike sung bufru nogo ma thangnai ne ani sudu amsuna sana mu sungmani inke joto borno nogo thana mu sungo tabake ang asungno request khlaina mu sungo norok or je tongsak safety ke tongdi nogo ma thangnai ke bo nogo ma thangya ingya je pruo coronavirus ni lockdown payo apro nogo thangi manu kintu ani kaise requesting angke norok nogo thana ni Swkang one sugi naidi norok nogo thang pruo lama rogo jodi ke bo nung rugi gana malai thangai ni sago rugi ke bai thangang ke norok bo nogo thangai ke bo norok ni nok ni borok rok na te par ni borok rok na Tripura ni borok rok no taise norok ni rugi no spread khlai manu so asak si norok one sugi naidi tai 2 mas jora tai norok ni employment manu norok je jaga kam khlai tongo asanga kam khlai tong laidi kam khlai tong aga norok beton manu 2 mas ni pura tai isa cool mani pura norok thangai manu among ke jotoni koyekjona je sung ano call khlai sung hone rok si nogo sung bubru thang mane na rok bagai so tabuk je maima chai yang tong rok tini salsa tai 2 din maima chai yang tong kha tai 2 din jora tai yang mai chai tong man nang ni wan sung rok chawi tong jagari norok je mansang norok nije ne help khlai tong ready sung bo je mansang sung help khlai try khlai tong joto digi one sini ya pholong sung try khlai tong je digi sung manai joto digi sung khlai tong nai sung 24/7 24 घंटा सर्विस रही था स्पेशली आंगते वैसे साउंड से ताकुक नाचू रियांग के तो फुल सर्विस भी नहीं और पूरा टाइम से सिनी त्रिपुरा ने बड़ रंग जे माई माचा यांग ना रंग माई रम तो नहीं रही था तीन सब पहुंचन तो और 3-4 दिन बिशिंग संग प्राय 200 केजी माई रम रखा था 50 केजी मतन दाल रखा ते कबांग दाल बिदाल मानी रखा चामुंग में बागे baksa bo sungna sungaro gas rok ni bagai sini ago rang kri ka nei ang nor nasuk to sanamu sungo je sung rang ni paper le sung help claim man glak chamung norok nangi tong nor ni thani rang kri ka
norok chamung nangi tong kha kri Swkang angale sung norok help khlainani agogi phainai bwskango tabo ke gas rok nang hunile please amti rok na bagile an call ta khlaijadi norok gas rok nangi tong angke khorcha sukri yang phan rang solok rok hai phan gas rok na hari chalai di tamni norok wan sukdi norok ana sili kaisa problem age call khlaimani jaga tai khorcha bor call khlai tong bo tini horo si mai machani kri amti obostha tongnai bor rok amti bor rok ni bagai opportunity ready norok je mani tong sak nije help khlai tong ready je maya bor rok no agobe phaitung borok sini yak su jora sopai ni ingthung tamni ke borok bo call khlai bor busy rok mani thangano baksa borok bo wan suguna ang amoni suna call khlai mani bo number ri kha to mono call khlai call se hablia ni ang bujiu norok call khlai bor call maya rok ngano tamni gani number always no busy ngi tong kha every minute every 5 minutes nungthong every minute ani thani call phai tong ang rest khlaina ni sa time kri thuna ni time kri ang hopung kam khlayo tai phungni ba datin phungo datin ba so je sugman sak bor call khlai ang ge ani bor rok ba sini bor rok ma chai ang tong hana ba problem ok lai tong hana ni ang phone ya sang na ba ge kam ga thuya ba sa ba phai kam khlai tong ang oro sanamu sumani ke tabu norok bo wan su ni di norok jokhon te call mani ang kang ke ano call khlai call habjakli ang ke message clarity kaisa text message clarity I can WhatsApp message clarity nor ni pura details nor ni present location norok khorok busuk tong tei sal busuk norok mai chai tong manno but te morok mai ma chai dang tong kha amor jotono details rohdi ano rather call play chamani sai message basic chawano because ang message le kaisa ka bano ulo phano pori thang manu call ngange tong ekta call by ekta borok kok sai tong te ekta khorcho borok kok sai man glak awon bagai tako bukuk song je nangne borok nogano call khlai manu ba message khlai manu but kisa privacy narak sidi narok kisa narok one suki call khlai di tabuk sini yak follow manu jong song chennai tong narok hyderabad tong narok call khlai di nango narok suggestion nango gang narok suggestion ni bagai pan help khlai man nai sung directly help khlai me pan narok sung indirectly pan help khlai nai sung tongi tong narok ni logiwa je borok nang nai borno sung je jorat je sung mansak sung help khlai tong nai but narok bo nije help khlai di and help us to help you norok nije help khlai angke sung norok help khlai man glak norok sung help khlai angke help sing norok help khlai ni onek tu with hanai so sini hassle sini ora jatak beard ngi tong mani no kisa buji lai ano joto borno call khlai oi pano message mi pano rohari ready text message pano khlai di ba WhatsApp pano norok message te details joto no rohari ready ang pori oi time ungkai naro response rane ang assure gonta kaisa ba 2 gonta ni sei basic layer galak nor ni thani response sapai na ani yang simik bang kya nor ni miss call manai ang nor na call back khlai ba tongla ang nor ni miss call man khang surely call khlai nei ang one sui tong je an ta call khlai ra jotno nang nai bor ro ang bono call khlai ni ama ani duty so ang je miss call mano thui ba sai phana je miss call man ang abarong na tese call back khlai sung pir nei mani ang kang bang message pana khlai ro nai but norong ana message khlai jak nga ba te ba ani bagai ka ham ang norong call back khlai phana ang message te phana norong chatting khlai mano oino borba kok sa ti phana so kha khlai norong buji khana ang te bo support nangai tongo tai je support khlai mane rang ani request ga ke norong age phaiman kha age phaidi je suk donate khlai mano je suk donation ri mano norong sini bagai sini help ni bagai belena chanai ang rang ni digi te help na ya ang tabok o time help nang mani ngang ke chamung khomung je buino rena ni bagai moni te help nango norong ana contact khlai mano je help khlai na musung nerong je donate khlai na musung nerong food items like rice dal oil salt whatever je mansak norong je mansak help khlai na musung ka ana contact khlai di hai ke sinita khok Nachu Reang na contact khlai di hai ke anybody from Tripura people society hai ke Bru people society no call khlai di borok bo call khlai borok bo help khlai ne je mansak Facebook of hana thangai call khlai di nang hana Facebook messenger upon text khlai man norok Facebook ni messenger text khlai bang Facebook messenger bo reply ri nai riang ya to ba kisa সময় nangai thangmano sal to সময় nangi ang gonta 2 gonta ni bising ang nor ni text no reply ri nai nor no attend khlai nai ang jesu mansak sung khlai nai sini yak to je puri sak sung khlai nai to mong ke Hambai taboksuk sara to je logeri tong nai sung no taboksuk sara to je kok sawi je sung no buji nai amon bagai belai na Hambai mario
ang teo sani number sawiri on ta teo sani number iwono ani bumung ke teo sauna ani bumung ke Dinesh Debbarma ang Bangalore JP Nagar tongo ani number nge 8088028601 teo sauna 8088028601 on number noragano call claidi call manya anke message claidi message manya anka kaba WhatsApp message pan claidi hai ke ana Facebook on item mano Dinesh Debbarma ni bumung tui asa klayo je norogani boom kang no gnya Facebook o sini wi tanga no friend request ro ya wi phone message pan ro ready am no attempt lene without fail asukno asukte logor namu songya Hambai tak zaro tin norogana logiri tamo bagai kolumka